Saluton, mi estas Viktoro el Hispanujo, kaj mi ĝojas ekuzi tian babilejon por facile praktiki Esperanton. Saluton, mi estas Pauleto, la frenezulo de la kunvideo, kaj mi volas parolis kun vi. Partoprenu! Saluton, mi estas Diego el Brazilo, kaj mi ĝojas, ĉar mi nun babilas kun homoj el malsamaj landoj kaj ni povas bone kompreni unu alian. Venu vi ankaŭ kaj partoprenu. Saluton, mia nomo estas Antona kaj mi loĝas en Belorusio kaj hodiaŭ mi unuafoje partoprenis en ĉiun internacian renkontiĝon. Estis tre amuze, mi konatiĝis kun novaj homoj tre interesaj el diversaj landoj. Kaj mi invitas ankaŭ vin partopreni. Venu kaj partoprenu. Dankon, ĉis! Tre bone.